Nomer tello', ha'na nèng sèttong. Sampèyan andi' tatangghâ Cèna. Napa? Karè sèttong, ha' tatangghâ. Islam lo' Islam, bhâlâ lo' bhâlâ. Jhâ' bânnè pon sè kafir pas laju lo' nga'-enga', enten. Iyâ. Kèngèng ghi, nèka nyandhâ' rèng sakè' bân sènga', jhâ' sampè' ngoca' bhârâng sè matako' dâ' rèng sè sakè'. Maghulâ aghâjâ' jhâ', pon sè roco sakanca'an jhâ'. Bân sakè' apa, Kè? Adhu, tako' lè duwâ arè sakè' dâdâ engko'. Iyâ, ngastètè bhâi, Kè. Ko' andi' kanca, percis bi' panyakèt kakè, matè bâri' marè asar. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu Iyadatil Marid wa Tasyyi'il Mayyit. Panèka kètab nerrangngaghina nyandhâ' rèng sakè', wa tasyyi'il mayyit, bân ngèrèng rèng matè ka kobhurân. Tasyyi' nèka ngèrèng atabâ mèkol, poko' noro' ka kobhurân. Wassolati alaihi, bân majângngaghi attas mayyit, wa huduri dafnihi, bân hadir ka bhendhâmma mayyit. Wal mukthi inda qabrihi ba'da dafnih, bân neng-enneng è seddhi'na kobhurra mayyit saamponna èbhendhâmma mayyit, talkènèn. Anil Bara ibni Azib radhiyallahu ta'ala anhuma qal, ècarèta'aghi dâri Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, qala adhâbu, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi iyadatil marid. Marènta dâ' kaulâ pèssè Rasulullah sallam kalabân nyandhâ' rèng sakè', lebbi-lebbi tatangghâ. Masya Allah, nyandhâ' rèng sakè' nèka, tan-tarètan. Nyandhâ' rèng sakè' nèka, para rabu, mon nyandhâ' ghi' lagghu, saarè bhenteng malaèkat. Sabânnya' 70.000 malaèkat èberri' tugas bi' Allah, èpakon nyo'onnaghin sapora dâ' orèng sè nyandhâ' rèng sakè'. 70.000. Yâ. Mon nyandhâ' lem-malem, samalem bhenteng, malaèkat nyo'onnaghin, 70.000 malaèkat nyo'onnaghin, moghâ-moghâ orèng sè nyandhâ' ghellâ' èsapora dhusana. Namong, nyandhâ' rèng sakè' kènto, tan-tarètan, bâdâ paratorra. Sè partama, nyandhâ' nèka jhâ' bit-abit. Ngghi, mon nyandhâ' rèng sakè' jhâ' bit-abit. Jhâ' rèng nyandhâ' rèng sakè' padâ enten kalowaran nasè' molo. Ta' osa, penting. La dhâggi' sè dâpa' tanya'aghi. Songkan napa sampèyan? Dhu, ta' onèng kaulâ sakè' nèka, sakè' nèka, mènta la. Ghi pasabbhâr, mandhâr dhuliyâ bârâs, parèng lanjhâng omor bi' Allah, parèng sehat. Tapè mon ghellâ' la ngabâtèrèn, la cè' sangeddhâ. La cè' sangeddhâ, du'aaghi kèng la mandhâr salameddhâ saos. Yâ. Jhughân, kènga'è. Sè sakè' nèka nyo'on sampè', sè napa nyamana, sè nyandhâ' adu'aaghi dâ' sè sakè', jhughân sè sakè' adu'aaghi dâ' sè bârâs. Kalangkong ghi mandhâr Allah sè malèsa sampèyan enga' ka kaulâ nyandhâ'. Nèka akhlak. Akhlak Rasul kadhâ' nèka. Kanjeng Nabi nèka sanaossa rèng kafir èsandhâ'. Mèlana magu kaulâ bi' sampèyan, atatangghâ Cèna, pas Cèna sakè', sandhâ'. Lo' anapa? Karna hukuk ka rèng tatangghâ nèka amacem tello'. Bâdâ andi' hak tello'. Sala bhâlâ tatangghâ rèng Islam. Yâ. Sampèyan atatangghâ bi' satarètan atabâ majhâdhi' atabâ ponakan atabâ sapopo. Nèka andi' hak tello'. Sapopona sampèyan rèng Islam, sapopona sampèyan tatangghâ, sapopona sampèyan bhâlâ. Bân nomer duwâ', hak duwâ'. Atatangghâ bi' orèng bânnè bhâlâ. Nèka tatangghâ bi' rèng Islam. Nèka. Nomer duwâ', nomer tello', ha'na nèng sèttong. Sampèyan andi' tatangghâ Cèna. Napa? Karè sèttong, ha' tatangghâ. Islam lo' Islam, bhâlâ lo' bhâlâ. Ghi bânnè pon sè kafir pas laju lo' nga'-enga', enten. Iyâ. Kèngèng ghi, nèka nyandhâ' rèng sakè' bân sènga', jhâ' sampè' ngoca' bhârâng sè matako' dâ' rèng sè sakè'. Maghulâ aghâjâ' jhâ', pon sè roco sakanca'an jhâ'. Bân sakè' apa, Kè? Adhu, tako' lè duwâ arè sakè' dâdâ engko'. Iyâ, ngastètè bhâi, Kè. Ko' andi' kanca, percis bi' panyakèt kakè, matè bâri' marè asar. Nèka sènga', ta' ollè haram adâ' nèka. Akèngèng. Ya Allah.